Республикӑра грипран прививка тума пуҫланӑ. Чиртен сыхланма пулӑшакан вакцинӑн пӗрремӗш пайӗ сиплев учрежденийӗсене ҫурла уйӑхӗнчех ҫитнӗ. Ыттине ҫитес эрнере валеҫмелле. Чи малтанах ача сачӗсене ҫӳрекенсене, шкулта вӗренекенсене, медицина ӗҫченӗсене тата 60 ҫултан иртнисене прививка тӑваҫҫӗ. Ҫак утӑма тӑвакансен йышӗ ҫулсеренех ӳсни грипп сарӑлас хӑрушлӑха чакарать тесе шутлаҫҫӗ сиплевҫӗсем. Вакцинаци тунӑ хыҫҫӑн чирлекенсем сахал, чирлекенсем пулсассӑн та вӗсем ҫӑмӑл ирттереҫҫӗ вӑл чире. Тӗп хулара пурӑнакан Анастасия Киликаева гриппа чирлес мар тесе кашни ҫулах прививка тутарма тӑрӑшать. Аслӑ шкулта вӗренекенскер сывлӑхне тӗрӗслеттерсех тӑрать вӑл. Хальхинче те терапевтпа тӗл пулса иммунитета ҫирӗплетмелли мелсемпе кӑсӑкланчӗ. Прививка икӗ эрнерен организма хӳтӗлеме тытӑннине, пӗтӗмӗшле вара ҫулталӑк таран чиртен сыхланине пӗлчӗ. Грипп чирӗ тӑрук пуҫланать. Малтанах температура ӳсет, 39-40 градуса ҫитет. Унтан мышцӑсем, ӳт-пӳсем ыратма тытӑнаҫҫӗ. Кайран сӑмса питӗрӗнет, ҫӑварта пыр ыратма тытӑнать. ОРВИсем вӗсем вара уйрӑмах ун пекех хытӑ пуҫланмаҫҫӗ. Вӗсем чир ерсессӗн иккӗмӗш-виҫҫӗмӗш кунне вӗсен наша температура ӳсме пуҫланать. Температура вӗсен сахалрах пулать. 40 градуса ҫитмест, 38, 37 градус пулма пултарать. Вӗсем кӑштах ҫемҫерех иртсе каяҫҫӗ. Вӗсен симптомӗсем грипп чирӗнчен ҫемҫерех иртсе каяҫҫӗ. Грипп, ОРВИ ан ертӗр тесессӗн, конечно, самый ансат меслет вӑл вакцинаци туни. Шупашкарти тӗп сыватмӑшра кӑҫал 25 000 ҫынна прививка тума палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе 11 200 ҫынна йышӑннӑ. Прививка пӳлӗмӗ кашни кунах ӗҫлет. Ытларах чухне аслӑ ӳсӗмри ҫынсем килеҫҫӗ кунта. Организацисемпе предприятисенче ӗҫлекенсене вара вырӑна тухса вакцинацилеҫҫӗ. Пӗрисем кашни ҫулах прививка тӑваҫҫӗ пулсан, теприсем вара васкамаҫҫӗ. Чирлесен ҫеҫ тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ку вара сывлӑха сиенлетет ҫеҫ мар, кӗсьене те самаях ҫӳхетет. Сӑмах май, вакцинаци грипран сыхланмалли чи витӗмлӗ мел шутланать. Вӑл шӑнса пӑсӑласран та сыхлать. Анчах прививка тусан та медицина ӗҫченӗсем сывлӑха ҫирӗплетсех тӑма, спортпа туслӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Тӗрӗс те вӑхӑтра апатланни, витаминсемпе пуян пахча ҫимӗҫ ытларах ҫини те чире хирӗҫ тӑма май парать. Вирус инфекцийӗсем ытларах чухне сывлӑш урлӑ ереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче сахалрах ҫӳремелле теҫҫӗ специалистсем. Паянхи кун тӗлне карантина хупнӑ учрежденисем тата гриппа чирленӗ тӗслӗхсем ҫук. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.